Mina olen Aneta. Igapäevaselt töötan Rokalmare koolis, selles samas koolis, kus ma ise 12 aastat õppisin. Minu ametinimetus seal on kultuurikorraldaja. Lisaks sellele olen 9. C-klassi klassijuhataja ja õpetan siis 12. klassile ühte liikumise kursust ka. Lisaks Rokalmare koolile olen ma ka ansambel Propelleri trummar, kummalisel kombel. Ja õpin ka Tallinna Ülikoolis siis magistris koreograafiat. Tants on minu jaoks eksisteerinud terve elu sinna maani, kus ma mäletan. Minu esimene tantsutund, ametlik tantsutund oli flamenco, kuhu ma läksin 7-aastaselt. Ja sellest ajast on see selline suur armastus olnud ja ühel hetkel koos õpingutega sai sellest tegelikult ka töö. Et ta ongi selline kombineeritud asi ja ma arvan, et see on tegelikult väga suur õnn ja suur asi, kui inimesed saavad ühendada oma armastatud valdkonna ja oma hobi ja nimetada seda tööks. Ma ise ka vahel unustan ära, et tants on minu jaoks ka töö. Et me ei tohi ära unustada seda, et me väärtustaksime tantsuga tööna ja tantsuga kõrgharidusena. Et see on miski, mida saab teha põhjalikult ja milles see saab süveneda ja milles saab olla professionaal. Et mõnikord küsitakse tantsuvaldkonna inimeselt, et sulle meeldib tantsida, et mulle ka meeldib tantsida, aga mida sa tööks teed? Ma arvan, et see on ka see põhjus, miks tantsu tuleb kõrgharidusena või üldse haridusena ka väärtustada. Et meil ikka Eestis jätkuvalt kasvaks juurde tantsuprofessionaale ja tantsukunstnike, kes hoiaksid seda maailma siin elavana ja hoiaksid ja õpetaksid ka publikule, et see on üks oluline valdkond, millel on palju maailmale pakkuda. Ja nagu me näeme, siis Eestis on tegelikult tants väga populaarne, et tundub näiteks seda koolitantsu traditsiooni vaadates, et Eesti on täis tantsufänne. Ja sama võib isegi öelda selle sama Rokalmare kooli kohta, et kui meil on ükskord aastas traditsiooniline tantsusündmus Ram Tants, kus astub õhtujooksul lavalt läbi ligi 400 noort õpilast koolis, kus õpib 900 täiesti tavalist, täiesti erinevate ja seinast seina hobidega noort inimest, on see päris vägev number. Ja muidugi on tore see, et nad tantsivad, aga veelgi olulisem on see, missugust koostööd ja meeskonnatööd ja rõõmu see neist tekitab. Et ma arvan, et sellel on isegi veel suurem väärtus. Et tants ühendab inimesi, toob inimesed kokku ja kasvatab meis kõigis empaatiat.